Un tro, mewn dosbarth dysgu Cymraeg, yng nghanol rhes o ddysgwyr, roedd un heb gael ei wneud yn iawn. A dyma nhw'n ei daflu fel sbwriel i gornel dywyll, neu portalbot fel mae rhaid i alw. Ond un dydd, o'r gogledd pell, daeth Ioan Talfryn, a chydau bwyherau hyd i wneud yn fyw. Yna, aeth ag ef heb oed i dim i ffatri Cymru, lle rhoddodd y ddewines ni a pari, bwer arbennig iddo. Nid dysgwr cyffredin mohono bellach, ond TaffMan! TaffMan a'r dysgwr oedd ar frys. Prynhawn da, sut allai helpu chi? Oh, can I book a table for 6, please, Thursday night? Iawn. Ffrind, beth wyt ti'n neud? Nes ti ddim gweld y bythodyn Cymraeg? Sorry, TaffMan, it's just I'm in a bit of a rush and... Ti'n neud eto. Mae'n bwysig iawn rhoi amser i ddefnyddio Cymraeg. Take your time to learn. Mae'n bwysig ymarfer siarad mewn sefyllfaoedd bob dydd. Practice in everyday situations. Dyna ffordd i ddod yn rigel. Ti'n iawn, diolch, TaffMan. Dwi'n eisiau book y bwrdd i 6 nosiau, os gwnaeth yn dda. Bwrdd i 6 nosiau, popeth yn iawn. Diolch yn fawr, a diolch i ti, TaffMan. Tagles. Mae'n bwysig iawn i chi ymarfer eich Cymraeg mewn sefyllfaoedd bob dydd. Cofiwch, allai ddim bod na bob tro i'ch helpu chi. TaffMan, wyt ti'n hedfan heibio cyffili, tybed? Pam? Achos dwi'n wedi colli bws.